Lintag, lintag. Nabanur iti lintag. Nawan iti lintag, nagulo iti lubong tayo. So iti mangita iti urnos, iti may nga balay, ada ti lintag iti may nga pagtangan. Ura iti may nga nasyon, so iti mangita iti urnos, iti may nga nasyon. Iti may nga eskwelahan, ada iti lintag nga naitad iti eskwelahan, kanura iti classrooms, tapos na urnos. Iti eskwelahan, kan iti kakasta iti maestra, kan iti estudyante. Kasta mo iti empleyado, kan iti oblantisda, nabanur iti lintag, tayo iti mangitad iti panagsamitar, kan naurnos nga panagkakarwada. Paano nyo laanan nawan iti lintag iti lubo, awan ti urnos. Nabanur iti lintag. No pagtutungtungan tayo iti lintag iti lubong, kasi kabanur ununay, nang narunamat iti lintag iti sao ti Diyos. Kinagpaisuan na kartaro iti Old Testament, ada dagiti lintag nga iti apo tapno na urnos iti biag dagiti anak ti Dios. Nung tidaktal nga sa lusod ata, pastor nya ba iti boundary kan jurisdiction na iti lintag. Pudno kadi nga masapul nga suruton tayo dagito tapno maisalakan tayo. Anya dagiti specific nga lintag, pastor, tapno talagang ison iti suruton mi tapno maisalakan kami. Dagito iti saludsod nga napintas nga damagan tayo, uray di ka ubing kukat dito iti panpanutok matlaan. Pero nagpaiso niya, no nabanur iti lintag iti nasyon, no iti lintag iti Diyos kat adamot iti lintag na, anya iti lintag kan manu dagiti lintag nga masapul nga alaan tayo, kung sumuton tayo tapno may salakan tayo. Umuna kadi, ada kadi pa nakabalin na dagiti nga lintag nga mangisalakan iti tao. Iti dagiti nga rabi, dagiti kahit kong sambatan. Iti sangwanan iti apo nang itadisuna iti lintag tapno mangi suro kan mangitid urnos iti biag dagiti anak na. Ngamhaan pulos nga itid ni apo Diyos iti lintag, and I'm referring to the law. Haan nang itid na ito'y tapno mangisalakan kada tayo. Mangitid ti urnos, when? Mangitad iti ragsak kada tayo, ti konsensya, manglinis ti konsensya, when? Mangitad iti kapya tunggal maysa, when? No may panggap ti panakaisalakan. Awan ti pangkitaan tayo, nga adda ti panakabalin, kaninikan ni Apo Diyos ti panakabalin, iti lintag na, nga surutan tayo lagi jay, tapno may salakan tayo. Dahil iti kahit kung tungtungan tayo iti dating rabi kan salusod nga kahit kung sumbatan kan warwaran. Tapi isu nga ito kat halos na itayik-tayik di jay iti kaslang at talingan na itay-tayik nga masapul mawarwar nga nasengat tapno mawatan tayo. Tapi nagpaiswan na dahil iti naisuro kada tayo nga natin gawing tayo. Surutan nyo ti bilin ni Apo Diyos tapno barbarang kasat mo kung maisalakan tayo. Napintas nga pamagbaga, nam ada ka diti basaran na rijay, nga masapul surutan tayo, kan ada ka diti biyang na, nga numasurut tayo gito'y, may ngito diti panakaisalakan ka na tayo. Apan tayo man, kuna iti sao ti Diyos, may panggap diti nga tungtungan tayo, may panggap iti lintag. Awan sa baling na pangkitaan tayo nga mangisuro ka na tayo, nuhan nga iti libro iti Galacia. Iti Galatians chapter 3 verse 24, kuna na dito wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ, that we might be justified. Iti Ilocano, kuna na dito ngarod, inaywanan na tayo, iti lintag, ingana iti yaay ni Kristo, tapno agbalin tayo, analintag, iti sangwanan iti Diyos, babaan iti pamati. Lalawag tayo Pastor, haan nga makasalakan nga ron iti lintag? When? Makatulong din dyan iti urnos. Kan mangisimpa kada tayo. Nga haan pulos nga itad ni Apo Diyos ti panakabalin kan otoridad. Nga iti panakaisalakan kat saksakupan na kan ada ti panakabalin na iti panagsurot iti sangapulo nga bilin nga mangisalakan kada tayo.
Kuna iti Biblia, ti pinakapanggap, anya nga nga ti panggap iti lintag no apeng nga itad. Apan tayo dahito ti pinakaramot na. No kumatimula, dahito ti pinakaramot na no apay, ang itad ni Apo Diyos, isang apulong abilin. Kuna na dito wherefore, ada tiket iba kada kayo. The law was our schoolmaster to bring us unto Christ. Dahito ti may isang mistake na translation iti King James. The school master. The Greek word kat pedagogos. No kuna tayo nga pedagogos, haan nga maestra. Ti equivalent na dito nga sao itatanga tsimpo nga nalaka nga maawatan tayo kat jay nani. Jay katulong nga mang aywan, jay caretaker nga mga aywan dagi jay anak. Nga ti trabaho na dito kat mang assistant jay ubing, mang isagana jay ubing, nga kadwaan na dito nga mapanjay eskwela tapno masuruan ka nag-eskwela. Dijay ti trabaho na iti may sangat pedagogos. The schoolmaster nga nausar dito kathan nga gusto nga translation diay. The mas proper nga translation ijay kat pedagogos or nani. Jay agbanbantay jay ubing, jay nani-nani na. No mapanag-eskwela jay ubing ti trabaho na dagitoy, di tsimpo na nga dagitoy. Apan daag-abang dagiti nananang kantatang dagiti ubing, kita na dagiti mangala dati may nga slave, tagabo, nga ti trabaho na dagiti tagabo, isagana na ti ubing, linisan na di ubing, ito na ti kasapulan na, pakanan na di ubing, kadwaan na di ubing, nga ipan na di eskwela, tapno masuruan isuna. Dijay ti trabaho, iti pedagogos, nani. Kunana dito iti limtag kat isu iti nani tayo nga mangiasideg kada tayo. Mangidanon kada tayo kini Kristo Jesus. Tapno mapalintag tayo, maaksiptar tayo, mapakawan tayo, babanti pamati kini Kristo Jesus. Anya ti trabaho na iti law. Iti law kat isu ti nani nga integ niya po Diyos kada tayo nga mangidanon kada tayo kini Kristo nga iturong datayo nga ti mangisalakan kada tayo ket awan sa bali nga haan nga ni Kristo, haan nga dibukod mo no diket ni Kristo Jesus lang awanen daduma. Dijay iti rason kan dijay iti purpose no apay nga ada ti Ten Commandments. Mangkadwa haan nga isuti manging isuro nga maestra. Ti maestra ket ni Kristo. Ti nani nga mangiturong di maestra tapno dayti nga ubing nga daytoy ket mamamuan na ti agsurat kan agbasa ket daytoy nani nga daytoy isu iti lintag. Ti trabaho ti lintag ipakaawat kada tayo nga datayo ket nagbaso. Nga iturong datayo nga ni Kristo Jesus lang iti solusyon na ti mangisalakan kada tayo. Nga awanan daduma nga mangisalakan kada tayo. Nga ti mang-justify, ti dalan lang tapong ti tao kat ma-justify kat babanti pamati kini Kristo. Nga isu ti pangiturungan na kada tayo itilintag nga dayta ti mangisalakan kanyam. Ipangkusi ka kani Kristo. Nga tapno makita nga ti bagim kan iturong ko kanyam di mangisalakan iti karawam. Nga diay kat ni Kristo Jesus. Ada lagi ti ebidensya tayo. Ti ebidensya tayo dito nga law. The law kat awan iti panakabali na nga mangisalakan. Kumuna, ni Kristo Jesus inusar na rito iti Luke chapter 18 verse 18 to 24. Idi may nga din magditi may nga nabaknang nga tao. Kat kunana kasapnuman nga malakam ko iti biyagag na nayon na nalai nga maestro. Kat simumbat ni Kristo Jesus, sinumbatan na, kat niyatin sumbat na, sinagsagay sana ti nga pulo nga bilim, kat nagkampan titirik na di tao nga diay, nga nagdamag nga nabak, ay sinurot ko diay, sigurado mapanak di langit, nam in reserve na di pinakalast. Nga kunana, alam na ta kinabak ng mga reta, kat itag mo na kitag kasapulan, nangursi di tao. Tanam mo ni Kristo Jesus, nga ti problema na rin kinabak na nga tao nga reta, kat naimot. Thou shalt not covet. Ada di greediness iti heart na nga ti judicial na kat kinabak na niya. Kat naspak isuna iti nga banda.
Inusar niya po Diyos iti sangapulo nga bilin, haan nga tapno mangisalakan di tao. Ti purpose na ti sangapulo nga bilin, katapno makita na di tao, nga iti sangwanan iti Diyos, haan tayo nga perfecto, nga ada ti mukat na, ada ti basol na, nga masapul nga ibabawi na, nga ti mang pakawan kanya na iti basol nga di ay, katawal sa bali no, haan laang nga ni Kristo Jesus. So that was the purpose iti law, iti tsimpo nga inusar ni Kristo Jesus. He used it to confront sin, but not to save us from sin. The purpose no apay, kat anyariay, it is to confront sin, to open our eyes, nga nagbasol tayo, kan haan nga naitad ito, nga iso ti mangisalakan kada tayo. Ti mangisalakan kada tayo, kat ni Kristo Jesus. Isang ko narakat, for with God, for kinbabaan lang kini Apo Diyos. Dahito nga banag ti panakaisalakan, agbalin nga posible. Kapusta isuna ti nagplano, babaan kini Kristo Jesus, ngayon may. Nga nang tumpal iti plano kung tulagan da, kini Diyos Ama, nga isuti mangisalakan. May kadua, kina Apostol Pablo, minartilyo na Apostol Pablo rito, brutal nga minartilyo na rito, no kung mapinikpikan, brutal nga pinikpikan na rito, pinalmabalpal na rito, iti sangwanan na iti Korinto, nga maawatan da nga, iti lintag, iti bilin iti Diyos, haan nga mangisalakan. Iti Roma chapter 3 verse 20, basaat da iti Ilocano tapno nalaklakan nga maawatan. Di Romans chapter 3 verse 20. Kunana dito'y taawan ti tao ang mapalintag o maaksipta agbaling nga mapakawan, mapawalang sala. May katisintinsa na ti sangwanan iti Diyos, may katiungat iti Diyos kanya ng awatan na isuna. Awan iti tao nga mapalintag iti imatang iti Diyos, babaan lang iti panagtumpal na iti lintag. Agsirbi ti lintag nga mangipakaammo ang nakabasol iti tao. Dahito itikat ng sawan that there is no power iti law nga mang palintag iti adat panakabalin na nga iti tao kat akseptaran iti Dios babanti panagsurot kanya na. Ti kunana ditoy agsirbi ti lintag ang mangipakaammo nga nagbasol tayo. So nga dahito iti rason no apeng nga di lintag the karakari 10 commandments nga naitad kada tayo. The 10 commandments was given to us to slap us in the face na panangkita tayo kat naling nagsaya tayo nga perfecto tibiyag tayo. Ipasipat na ti rupa kada tayo nga hanti nga kaya nga isalakan iti bagi tayo. Nga ti makin kaya lang di jay kat ni Kristo Jesus. Iti verse 21. Kunana pa iti 21. Dahito ti conclusion ti chapter 1, chapter 2, chapter 3. Ngawan ti tao nga naakseptar ti sangwanan ti Diyos. He was declared not guilty ti sangwanan iti Diyos. Hangagapus iti napintas nga aramid. Kan panangsuro iti sangapulo nga bilin ko dahiti lintag iti Diyos. Haan nga di jay iti rason. Awan ti panakabalin na di jay. Numapan kay ti Galatians chapter 2. Galatians chapter 2 verse 16. Knowing that a man is justified by the works of the law, is not justified by the works of the law, but by faith of Jesus Christ, even we have believed in Jesus, that we might be justified by faith of Christ, and not by the works of the law. For by the works of the law shall no flesh be justified. So these are clear statements dagiti apostol kakaro ken apostol Pablo nga minarti-martilyo na rito nga issue ngati sangapulo nga bilin awan panakabalin na nga mangpalintag nga kaakseptar kay ti sangwanan iti Dios nga nusursurutom dijay kayat da ka may ikan ti pabor ni Apo tirik nga kaslang nga nagsimsimpat kay ni eskwelahan agbalbalin da ka nga teacher's pet favorite da ka ni teacher mo tanapon na simpot ka. Haan nga kasi di sangwanan niya puti sangapulo nga bilin. Awan ti panakabalin na di jay nga panang maarabin na tilintag nga mang-bribe iti Diyos nga mayat itirik na kanyang. Aday ba kada kayo? Oray pay man ni Abraham. Ni Abraham
naisalakan isuna, uray sakbay jalintag. Dahita ti argumento iti Romans chapter 4. Dahita ti last nga argumento. Kunana dito yung, for what shall we say then? Abraham our father, as pertaining to the flesh, had found. For if Abraham were justified by works, he had something which to glory, but not before God. For what saith the scripture? Abraham believed God, and it counted unto him for righteousness. And so on, hingga na dito, verse 1, hingga na dito 25. Dito ti issue dito. Kita nyo ka din ni Abraham. Apehan nyo ka din na siputan. Naununa ni Abraham no ni Moses, nga ni Moses tinausar nga mangisurat iti lintag iti Dios. Nang punanan dito sakbay nga inmay jalintag nga naarami jay law, jay Ten Commandments and the other law. Nga insurat ni Moses, Abraham was already declared as righteous before God, gapus ti pamati na kini Kristo Jesus. Aday ba kada kayo? Daytoy iti kunati sa o iti apo. Uray jay panakakugit. Aday jay verses dito'y makita tayo. Sakbay nga nakugit ni Abraham, tati ko nati iti Jew, mawatan nyo iti konteksto na, no nagpakugit da ka no, may salakan da, kundi iti may nga sinyalis, nga aksiptaran ni Apo Diyos isuda nga, anak na, kan tao na, nga mapanijilangit. Kuna ni Apo Diyos. Before pa lang nga nakugit ni Abraham, hanpay nakugit isuna, namgapusti pamati na kani Kristo Jesus. Napalintag isuna, inaksiptar ni Jesus, inaksiptar ni Apo Diyos isuna, he was declared righteous, justified, gapusti pamati na kini Apo Diyos. Kapsat, dijay itibiyang itilintag. Haan nga mangisalakan? When mangitid deta ti urnos kada tayo iti uneg ti pamilya, ngam no may panggap ti panakaisalakan, haan nga makaisalakan ti 10 nga bilin. Mangibagalang kada tayo dayta, mangiturong kada tayo. Suro na da tayo, nga ti kasapulan tayo ket ni Kristo Jesus. Nani mangiturong kada tayo, mangisagana kada tayo. Pakita na da tayo nga nagbasol tayo, nga dati basol tayo, nga ti kasapulan dayta nga basol tapno masolusyonan mapakawan ket baban kini Kristo Jesus. Isu ang pakpakaasya kapsat. Agbat batay ka kaditi 10 nga bilin ken dagiti lintag, Ten Commandments nga mangisalakan kaniya, awan ti panakabalin na diyay. Haan nga diyay ti mangisalakan kada tayo. Isu nga nabangon dagiti protestante nga mga kasaba. Tayin laban da dagiti nga banda nga awanan. Justification only ket magapu iti pamati kini Kristo Jesus. Isu tin lablaban da ini. Kapsat, lintag kadi ken arami ken panagsurot iti 10 nga bilin ken dagiti bilbilin iti Dios iti katlatal ken mga mangisalakan kaniya. Adalang ti may nga bilin nga mangpalintag kaniya. Nga dagiti bilin nga naitid di Old Testament ken di Ten Commandments, jay bilin nga agbabawi katibasol mo ket anayem nga ni Kristo Jesus isulaan ti mangisalakan mo. Tadijay laang iti mangpalintag kaniya, mangaramid kanya nga maikat tingot iti Dios nga aksiptaran da ka. Sapay kumakabsat anayem ni Kristo Jesus. God bless. Ay pagpakasya. Haan ka nga lugi no aramidem dijay. No talkem ibabawim ti basol mo nga panagtaltalot iti bukod mo nga aramid ken kinasayaat mo. Pakawanen da kaniya Apo Dios. Ketika nakatibiyang na namnuhan mulat nga patsen, ada kanyam diay. Ituli mulat tano niya tikad marami din. Nampo na ti BBS sa ganam ti kararwang. Tanudumtang ti hukom, handa ka nga maitakder. Iti 10 nga bilin ken iti lintag kapustahan nga isu. Iti inted na nga mangitakder nga mangisalakan kada tayo. Ni Kristo Jesus laang kuma. Ti anayem nga talken nga isu ti mangisalakan iti biyag mo. Kapsat, nawaya di krus iti Kalbaryo. Di lintag di krus iti Kalbaryo nga agbabawi ka kan talkom di ay di jay lang
itilintag nga umanay. Han mo kung mga itantantan di ka karsat. Talkom kuman ni Kristo Jesus. Ana yung tinarami ni Kristo ng baryo. Ang pagpakaasya kanya. Kat malpas nga awatam isuna, kita am itibiyag nga ada kanyam no nabalbaliwan ka. No putpun nga inawat mo nga nagbabawi ka kan inawat mo ni Kristo Jesus tibiyag mo, ada tibang kitaan nga ebidensya. Malpas mo nga awatan isuna nga nagapu iti pusong, rumar tingiwat mo ay pudno nga ni Jesus lang ti makin kabalan nga mangpalintag kanyam nga may kat iti deklarasyon nga you will be declared not guilty ti sangwanan ti Dios. Makitam kan eksaminam ti biyag mo no ada ti ebidensya ti presensya ti Dios nga isu ti resulta kan isu iti bendisyon nga iti maysa nga tao kat pudpudno nga mawat makita iti pudpudno nga panagbalbaliw iti biyag na. God bless. God bless.